Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Chief Medical Office Kohima pra NHRM, District Administration aru All Wards Panchayat logote mili kena aji 15 March te social health camp cum non-communicable diseases screening opor te medical camp to organize kurishe Kohima te. Etu health camp laga aim to community ke health service, early detection aru health status to dibo karne thakishe. Aji 15 March pra shuru kuri kena social health camp laga member khan pra hodai Tuesday aru Thursday te KZK Panchayat Hall, Ura Academy Mission Compound, New Market Panchayat Hall aru Lower Chandmari Waiting Shed Taxi Junction te thakibo koi kena Chief Medical Officer Dr. Vizokholo Theo pra janai dishe. Moi etu kali announce kuri thakise, mission compound te mane moikhan laga ye medical department pura free treatment kuri ase. Etu karone moi ahi pelai yate ye koise to doctor check up kurise, bhalke dawai dise, moikhan bishi khushi paise. Thank you.